Uaisei, Udelei Salvador. Ak kmal mereng a sulem er tia el ungil techall, e kmal tokubets el ungil kebesengei er a kot el ureor el mo er a rechad er a Belau el sebeched el kid a kaiuedengei er a kebesengei. Me mkumuchel el uase ke bo lemodanges a Rubak, le ng meral di grasia er a Rubak e ng mo sebeched el kudmeklii a ta el sils. Me kede mereng a sulel a Rubak el kirel sei kid el klengeltengat er a kid a melechesuar er ngii er a kebesengei. E dirrek el kulemelem el uase sel Belau er kid e dodars a sus er a uchei er a bo der a ikel kuk kora mo komakai el soad el oldars er a kebesengei. Me a sus el mo er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, e dirrek el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau el tir a tebelel a delengchekled. E mo er a His Excellency el President Tommy Remengesau Junior, me a chetengakl el Vice President Oilouch, me a rokui el chetengakl el ministers, me tirke el tir a mtelil a amt er a government. E dirrek el mo er a Chief Justice Ngiraikelau me a rokui el justices er a kerrekeriil, sel dirrek el kmal klou el ngerechelir er a tekoi er a kerrekeriil. E dirrek el mo er a chetengakl el Hokkons Baules el ngii a President er a Senate, me a rokui el chetengakl el senators, mo er a chetengakl el Sabino Anastacio, Speaker er a House of Delegates, me a rokui el chetengakl el delegates. E dirrek el mo er aika el state government, aika el tengel a beluu er a Belau el ta er a meklou, me a rokui el governors, a chetengakl el governors, a chetengakl el speakers, me tirke el rokui el chetengakl el chad er a Olbiil er aika el state government. E sel ileakl el tokubets el iorosku er kid el mo er a rokui el chad er a Belau, er a chelsel Belau, me a ikrel Belau, el uase sel de chad er a Belau e kede ngeltengat el melechesuar a ikel ngii a mla er a dikesed el mei, e tia kid el sils a bo sebeched el kuk melemolem el uase ngera ikel sebeched el kaiuedasu er ngii a cheldecheduch el kirel el kedmeklel a Belau er kid er a kluk a kudersii, sei kid el kmal mekeald el sus el mo er a rokui el chad er a Belau el kid a kaiuedengei er a mle dul er a kebesengei. Udelei Salvador, ng di kldei el tekoi a bo dodars er a kebesengei el kmal di bo sebeched el kuk tuamt a ikel bla dosaod me bo lsebechel el kora klou a delebekl a chad, e dolemolem el kaingeseu er a cheldecheduch el uase ngera ikel dolatk el mo mengedmokl e sebeched el mo klou a rokui el tekoi me sel bo el siseb er a sel bo lsebechel a sengkio e a rokui el tekoi el bla bo el klou a delebekl a chad e ng mo kudmeklii a urered el mo ungil. So a kot el bo soad el odersii a tekoi er a omereng el saul, ak kmal ngar tiang a uase ak klou a ultutelel a domuchel el mereng a saul e ng kekeder er a domuchel el betok a rechad el mesaul er kid er a betok el terentengil, me se soad el mo odersii er a kebesengei. A dirrek el ongeru er a ta er a bo de telkib el mo kora komakai er ngii a di mo telkib el kora smodii sel education master plan er a 2017 el mo er a 2027, sel 10 year master plan. Le kede mo smodii sei el mo olta se ikal dosaod el tekoi er chelecha el taem a ruebet el mer tia el master plan. Me a ikel bo dolomdasu el mo meleketek el obengkel a rechad er a skuul a me ruebet er sel sumeng er a skuul el uase aika el merael mei el 10 el rak ngera sebeched el kudmokl el kudmeklii a skuul er a rengeleked el mo ungil. So sei kid a dirrek el soad el mo kora kudmeklii er chelecha el kebesengei. E a di ulebongel a dirrek el bo dekora odersii sel mo meng sel grassroots rally er kid er chelecha el mei el Sebadong a soad el mo kora mechisir er chelecha el kebesengei, e dirrek el mo techall e kede mo medau er a rechad el bo sebeched el, a bo dekaodengei me tirke el kuk kora mo er ngii a techellir bo lsebeched el mo kaiuesing er sei kid el tekoi er a rally. Di sel tekoi er a omereng el saul, Udelei Tellames. Se er a lomuchel tia el ureor er a kot el buil, ak ngar tiang e kmal uase sel berredel a ungil omerellir a rechad el mer kid. Se kmal ngar tiang, ak kmal omuchel el uase ak kmal mereng a saul e ng kede kmal ulemuchel el betok a ngelsengesed er a betok el tekoi, ng di sel omeltked me a rengud el kirel a ureor el dechelebangel er ngii, ak ngar tiang el uase aike el bek el tmilir a rechad me aike el rokui el ungil cheldecheduch me a ngeso er a bek el bedengel. Kau a ktek el ngar tiang, kmal mereng a sulem Udelei, a kau a ta er tirke el chad el dirrek el kmal tengal tia el urerek, ak kmal ngar tiang, kmal uase kau a ta er tirke el ua chelecha el kebesengei. Sel dolengit el me duum e kmal di ng chad er a tmuil e a dmei e ngar tiang el kldmokl el oilid el uase ka bo ng mekera a dekaingeseu. A ua ika kid el ungil omeruul, ak ngar tiang el uase ak kmal ua kora di belsil el ngkul chad. Le ng mera a rechad a mera el ngar er ngii a ikel lodars el mer kid el a saul a diak el mechutechei, Udelei. Me ak di ngar tiang el uase ak kmal ngar tiang e mo ousbech er a techall el uase te kmal mesaul a rebetok el chad. Ng di sei kid el rengrir a rechad me a ngeso er a rokui el tekoi. E a uchul me kede mla kudmeklii a omerael el me lmuut er chelecha el ongeteruich el buil, e chelebangel er a ongeteruich me a ta el buil el kmal di kmeda sel belsechel el mong. Ak kmal ngar tiang e bai mereched el odersii sei kid el tekoi er a dmolech el omereng el saul el mo er a rebek el chad el tir a chimal e tengal a urered er a chelsel Belau me a ikrel Belau. Ak kmal mesaul a rebetok el chad er a ikrel Belau el dirrek el ngar er ngii a ikel ungil el oldars el cheldecheduch el mer kid me a longetmokl er a ikrel Belau el dirrek el olengeseu er a ungil moktek er kid me aika kid a kmal soak el ko odesii tia kid el tekoi el uasei. Mera el diak el lmuut el saul, ng di kede ngar tiang e mereng a saul el uasei a Rubak el ngii a orrael a rokui el tekoi. A medengei el uasei ng diak a ungil tekoi me a ungil omeruul el limit er a medal a Rubak me ak ngar tia el kmal mereng a saul, sei kid a kmal soak el odersii el uasei. Ak ngesonges el mereng a saul, ng di bek el sils er a klengar er ngak, ak kmal chesuar a bek el sulir a rechad el tir a sebeched el dmak e mengetmokl er a chelbangled el kid a melatk er ngii. So, sei kid a kmal kora soak el odersii el kebesengei a udel el uasei. Kora beredel a renguk el soak el ochotii el mo er a rechad el uasei. Kede ngeltengat er sei kid el klou el omerel sulir a rechad el tir a olengeseu er kid. Ongeru er a soad el odersii el kebesengei a ikel bla kusaod el tekoi er a kedmeklel a skuul bebil er a tengtengin. Kede mla ta el dosaod er a teacher certification me a kedmeklel a ikal classrooms el kirel mo ungil me a ikel terengtengil. Ng di soak el telkib el di ochotii a master plan er a education el kid a ngar er a chelsel el uasei tiang, ng ua ngera el babier e kede kirel ker, le ikal dosaod a ua berebet er tia kid el master plan. So sel education master plan sel ua el ta er ngii a uasei educate the whole child, the mind, body and heart. E develop academic and career readiness, character, health, wellness, and the arts. Tiang a kmal se er a beksiseb er a 2014 er a ministry, e sel mlo merek el master plan a mlo mekimed er a 2016. Sei kid a 2014 e ng ulemuchel a ureor e kede mlo dmak kid me a rokui el chad er a skuul, me a rechad er a beluu, me a ikel rokui el chad el tir a kangkei el mei er a skuul er a rengeleked e mlo dmak e toketekii tia kid el tekoi er a master plan. E tia kid a ua blo el mengilt el sel ua el doda er ngii a uasei ngka el ngalek a mla mo kired el ngka el cherrengelel a ngalek a kired el ngetmokl er ngii. A uldesuel me a bedengel, me a kedmeklel a bedengel, me a ikel tekoi er a arts el ngii a ngar er a dang er a rebek el chad. So, me a tekoi er a career, me ng mla mo diak di el tekoi er a skeng er a academics, a tekoi er a chad el mo meduch el sebechel el ready el tuobed el mo er a tekoi er a ureor. So, aika kid el cherrengelel me a health er a rengalek. Kede mla mo diak sel di dosaod a suobel e choitii a health. So, tia kid a ua el cherrengelel sel el moktek er a tekoi er a skuul, uasei ng kirel lak de cherrengelii a siungel a ngeleked er a skuul, e ng diak el sebechel a omekall mo ungil uaisei el dolatk er ngii. So, tia di ngar er ngii a kleim el ikel major el area er ngii, e sel one a uasei ng student centered learning. E ngar er a ungil se ng ensure student readiness for entering post-secondary education, training, and the world of work. Tia sel ua el kmo se ng mekerang e kldmokl a ngalek er a letobed er a high school, e ng kldmokl el mo er a daingak, e ng kldmokl el mo er a tekoi er a training, me a lechub e sel letobed er a high school, e kldmokl el mo er a tekoi er a ureor. Kid a ngar er a terengtengil sei. Sel ongeru el klou el kedmeklel sel educational and instructional leadership. Mekerang a mo sebechel a sensei me a rekojo sensei el tir a nguu a tuich er a ureor, e odekedekii a ureor el mo sebechel a principals me a sensei el mo teacher leaders, me ng sei kid a ua longked er a terengtengil a ureor, me sel ngar er a ungil sei, se empower principals and teachers to strengthen student learning in their schools and classroom. So, a kojo sensei me a resensei tirke a omelisiich er a omesuub er a skulir me a chelsel a ikel classroom er tir. So, sei kid a ngar er a chimo er sei. E sel chimong sel curriculum enhancement. Mekerang e kldmokl tia el omesubir a rengeleked a ikel rokui el kamok er a skuul. Me ng sebechel kudmokl a ngalek el mo kldmokl el mo er a daingak, kldmokl el mo er a vocational technical school, el sebechel el tuobed er a high school, e kede tuobed e kldmokl el soiseb er a ikakid el diak el kora mo mechitechut a oider er a high school el mo er a ikakid el vocational school me a lechub e ng tekoi er a daingak. E sel ngar er ngii sel provide a strong, effective system of supports that promote a positive learning environment for students and the smooth operation of school. Ng kirel a ministry el odekedek a ikel ngeso el mo kudmeklii a ungil basio er a omesuub, me a ikel rokui el mekeseksel a skuul a mo ungil a kedmeklel me ng mo sebechel sei kid el ua bo lukel a ungil omesuub, me a ikel mekedmokl er a chelsel a skuul. E sel ongeim er tiang sel community partnership support. A ministry melemolem el uasei a skuul a kirel el ungil el oureor el obengkel a telungalek me a rechad er tir a chad er a ureor, tir a merael er a rechad el mo oureor, me aike el non-profit organizations, me a kakerous el telengtengil a chelechad er a beluu. E sei kid a ua el chimo er a dodai er a ungil skuul, a kirel part er a skuul, me ng kede melasech er a chad el mo sebechel el tuobed e ng mo ungil chad er tia el buai el ngii a ngar er a chelsel. So aike kid el klim el tekoi a chudelei aike el ngar er a chelsel tiang el telengtengil tia el master plan. E sei kid el teacher certification a kmal di meruul er sel educational instructional leadership. Sel teacher certification a mo ngosuir a sensei el mo kudmeklii, mo ngosuir a sensei el mo mesisiich er sel dang er ngii er a osisechakl, mo ngosebechel el melisiich er a omesuub me a osisechakl. Sei kid e ng mo kudmeklii sel number one el uasei a ngalek a mo sebechel sel ngar er aike el osuub, e ng ungil a tekoi er a duch er ngii er a klaodengei, me a kldachelbil er a otutil aike el bla lsuub. So sei kid a kora ngar er sel sei. E sel kulsoad el uasei a lak de kudmeklii a mekesksel a skuul mo ungil eltel, e kede mer sei kid el uasei kede mekerang a promote er a positive learning environment. Le ng ua tia kid. A lsal ungil a rokui el tekoi er a chelsel tiang, el aike el rokui el dongun e de ngar er a chelsel tiang me le kelidel, e ng meringel a tekoi er a osisechakl. So tia kid a kora telengtengil aike el ngar er a chelsel tia el master plan. A ta er a ngar er a chelsel tia el master plan el ngii a kmal ungil part er tiang a ngii aike el dosei ng fundamental questions. El ngar er a chelsel tia el kldmokl el oker el uasei ng kede kirel ker. So sel ngar er a student success, e ng a question a uasei, how do we encourage and support young people to be successful in Palauan society and the world? So sei kid a vision er a ministry, e tia a oker el uasei me ng mekerang a dongususer a ngalek el mo sebechel el mo mesisiich el chad er a Belau, e a chad er a ikrel Belau el kid a moktek er kid. So aika kid el ngar tia el ua el fundamental questions a oker el mer kid a rultaut er tia el master plan a sei, aika kid a omdilung, e kom kirel ker er aika el ureor. So a ldu me kucholt er tia el uasei ng aike el dulsaod el telengtengil a urerel a skuul, aike kid a dosaod e ng meruul er tia el master plan, tiang a chelebengelel a ministry, kid a omelebedeb el uasei a debo er a Olbiil e kid me a ministry mo dmak el oltaut er tiang. Meringel a bla de sei a kmal ungil sumeng, e ngii el kled, e kid a lak doruul aike el telengtengil ngar er a chelsel tiang. So sei kid a kmal soak el kora osiich el uasei ng sei kid a klou a ultutelel. Ngar er ngii a ngar tia el dirrek el soak el highlight er ngii le ng ak mlo er sel ta er a ongdibel e te oker el uasei aika el skuul di de, me ng ngar er ngii aika diak di le ikakid, ng kirel mo er ngii a bebil er a techall er a, me ng mera el uaisei, sel ngar tiang a dirrek el sel part er sel student centered learning, e ng uasei provide alternative education options to better meet the needs of student. Ng kired el mo ngar er ngii a bebil er a techall el mo er a rengeleked el tir a diak el sebechir el ngar er a chelsel a classroom er a bek el sils, el mo uchul me ng sebechel kuk mo aike el duch er tir el osuub er a ikrel a classroom el tang basio er a ureor, me a lechub e ng basio er a diangel, me a lechub e ng basio er a omelasech, aike a kirel el mo er ngii, le ng ngar er ngii a rengeleked el sebechir el ngar er aike kid, ng di ng diak sebechir el ngar tia el modengelii el uasei ng classroom er a bek el sils el ngar er a academic content er a tutau el mo kebesengei. So sei kid a dirrek el ta er a telengtengil tiang me aikang a bebil er a dongedmokl el ngar tiang, ng di sel dosaod er ngii el ngar tiang a dirrek el uasei tia el klungel a skuul a rokui el ngalek a ngar tia kid el klou el mekesakesel a skuul, sei a kid el kudmeklii el te betok a rengalek, e kid a mo lengalek aike el kirel el mo ruebet er tiang. A dirrek el ngar tia el kudengelii el uasei improve special education program to better accommodate student with special needs. Ng ngar er ngii a special education er kid, ng di ng dirrek el ungil el ngar er a master plan sei a lengar er ngii, me kede rirellii el lmuut el mo ungil. Sei kid a kmedengelii a dirrek el ngar er ngii a lengelir a ngar er a special education, sei ng ungil, ng di kid a dirrek el mo er ngii a kired el kudmokl, el kudmeklii sei kid el ureor el me ruebet er tia kid el tekoi er a special education. So a ta er a dekildmeklii el ngar tia el kudengei el uasei ng kmal mle ungil, el uasei give every child the opportunity to attend a public kindergarten. Kid a okiu tia el master plan e kede mla muchel a kinder er a Ngcheangel me a Ngeaur. Aike el mlo diak, le ng mlo ngelsengesir a rengalek el mlo diak, me ng mla sebeched el hire a resensei, e ng ngar er ngii er chelecha el taem el omecher a rengalek el ngar sel ngesonges a rekrir er a kot el skuul, ng di ng sebechir el ngar er a kinder. E mla kudmeklii a kamok er a kinder el ngar er aika el public elementary school. Me aike el beluu el mo diak a kinder er ngii, a sebeched el kudmeklii sei kid me ng diak a ngalek el mo choit er aika el beluu el kirel a kinder. So sei kid a kudengelii el mla ta er a mekedmokl, e kid a kldmokl el meruul er ngii le ng sei kid. Ng mekerang e kudmeklii, me a di le chimo el ngalek, ng di lsekum ng kired el kudmeklii sel ureor, e ngike kid el ngalek a diak el mo choit me ng. Aike kid e udele Sado a di soak el kora ocholt el kirel tia el ua el sumeng er a skuul er aika el mera el mei el 10 el rak el uasei aika kid a telengtengil aike el ureor el chelebangel, me aika dirrek el mo ua bo el dodai er kid a dolasem el oureor el uasei kede oureor e ng di ngera el sumeng a derurt er a chelsel, aika kid a bebil er a derurt er a chelsel. Aikang a bla debad se a ngar er ngii a dekedmokl er tiang, e ng kudmeklii a cherrengelel a skuul el mo ungil, me se kid a soak el dirrek el odersii el tekoi er a skuul. E sel di mo me ng ulebongel el di odersii a kebesengei a uasei, el chelecha el mei el Sebadong e ng ngar er ngii a ua de kora dongedmokl er ngii el mengideb er kid a rechad er a kede kaukled me a community. Kid el chad el uasei mekerang bo dedak el rokui de kaukled me kudmeklii aike el chelebangeled er a beluu er a Belau el chimo el beluu. E kede mo olengit el uasei a bo lsebechir tirke el mededaes e dekaiuesing el bo er a Airai side er a chelecha el Sebadong er a ngar er a 11 el klok el mo kebesengei. E sebeched el di, kede di me kaiudingel e kora kasisiich e kmel di a urered, e melisiich er a urered el moktek a uasei ng bo lsebeched el kaodengei, e kedang aike el kired el mengedmokl, me a lsekum ng ngar er ngii a kora dirk chelebangeled el kired el kudmeklii, e bo dekaodengei, le ak dirrek el kmal melemolem el dirk ousbech a ungil el uleklatk. Aika el dosaod a betok el dosaod e ng di kmelemolem me se ng ngar er ngii a techellel a ungil el uleklatk, e kede mo kaodengei er ngii me ng kede ngar tiang e melebedebek aika el urered, e ng di kmelemolem el ousbech a ngeso er a uldasu me a chim el uasei ka mekerang, mlo obased tia el ureor me a dosaod er ngii e de kudmeklii, e bo er a ungil el rubetel. So, ak di nguu a cheldecheduch el mer tia udele, e bai kbeskau a techellem a le tang ngar er ngii a kerim el sebeched el kuk address. Me mesulang e candidate Tabelual, e uaisei tia el master plan er a skuul el mo er se er a 2017, e ngar er ngii el mo 2027. 2027. 2027. Ak kora orrenges er kau a omengedecheduch e omes er tia el pandemic er a COVID-19 el mla bek er a beluulechad, e orrenges er kau a omengedecheduch er tia el master plan el kirel a omelisichel a classroom learning. E sel domes er a tia el COVID-19 e ng kora mla change er a teletelel omesuub el mo er a virtual learning. E a domes er a ikel mla spike a tia el COVID-19 er ngii er a beluu er a Merikel e te ngar er a first grade e mla start el di ngar er a blirir. E ngar er a skuul el ousbech a internet el mesuub e tir el betok el ngalek er a skuul el ngar er a kerreblirir e merekong osisiu el taem e te meet er a sensei er tir e te olsisechakl er tir. E a osisiu el taem a re parents a dirrek el mesuub el mo meduch el help er a rengelekir el ngar er a ikakid el situation. E kuk ouchais er tia el kindergarten el mla muchel er a beluu er a Ngcheangel me a beluu er a Ngeaur. E ngak a kora mlatk er a distance learning. E kuk bla se ng ngar er ngii a kora ua el ngera kora osengem el kirel a omesuub er a ngar er a medad el taem. E a kede omes er a rebebil er a rengalek er a Belau el ngar er a college er a ikrel Belau a mla mei. E kede orrenges er tir e ng mla mo sebechir el di ngar er a Belau e merekong e mla class er tir er a UOG me a lebo el beluu er a Merikel e melai a degree er tir. A omomes er tia kid el master plan e ng ngar er ngii a sebechel el mo change er ngii er a chelsel a ngii el mle kesai el rak me a lechub e ng ua ngera kora osengem el kirel tia kid el master plan el kirel a teletelel omesuub er a, e le ng kede mesaod a facility er a skuul e a osisiu el taem e ng kired el kora kuk di omes er a blil a delengchokl el kmo ng conducive el mo er a ua ika kid el distance learning. Ngera kora uldesuem el kirel aike, se educator? Uaisei. E a udel tia kid el bleketakl a ngar tia el part er se kid el resource support, e ng uase establish technology as an integrated teaching and learning tool to better meet instructional needs. So tiang a mla ngar er ngii tiang. Di tia el COVID a ua el kede kora tirke el mildiek el mo er a daob e mo mengikai. Ng ua bla de mereched el mo, le se er a lemechesim er a skuul e a rengalek el bo er a blai. E se kid a ministry a ua bla de kede ulerreched el uase ng mekera duchelel tia el mo er ngii a technology me a rengalek a ngar er a blai. So tia kid el ureor a ua el kora se kid a telkib el ungil blessing er tia el COVID-19. Kede mlo kora mengetmokl el kirel me chelechang kede mla mo medengei el uase se er a bo lemerek tia kid el COVID-19 a ki mlo bleketakl el mla mo er ngii a A cheldechulel e kede di okiu a internet, me a lechub e ng aika kid el technology e survey er a bek el skuul, a principal a mlo medengei el uasei, sel klas er ngii er a kot el skuul, tirke el tedei, te ua rengalek er a chelsel, ng ua ngera omesubir er a blai, ngera te ousbech el okiu a survey el mo er a blai, e okiu aika kid e ng mlo sebeched el cheldecheduch, a sensei a mengedecheduch er a rengalek, e a sensei a mengedecheduch er a principal, e a principal a mengedecheduch el mei er a MOE, kede mlo medengelii se kid el uasei ng ua ngera teletelel a dongedecheduch el mong me a information el ngar er a skuul me ng kmal diak a debo dedum, ng di okiu tia kid el tekoi er a technology. Ng di kede dirrek el mlo medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a ikel ua el bo el chelbengeled er a ngelsengesel a device el mo er a bebil er a rengalek me a lechub a device a dimlak el sal ngii el oureor. Me a lechub e ng bebil er a basio el diak lungil a connection el mo er ngii, se kid a ta. Me a lechub e ng bebil er a rechad el diak el sebechir el mo er ngii a dongull el olab. Me ng bebil er a alternate er sei me a rechad a mlo, kede mlo dum er a blai el mo mesterir er a subelir e ngar er a ngklel, me a lechub e ng ulukiad e ng ua. Ng di chelecha se er a bo lemekedmokl er tiang e se kid el summer e ngii a mlo er ngii a betok el osisechakl er a telengtengil a ikel beches el dongull el dokiu tia kid el uasei kede di ngar er a virtual learning. A rengalek a ngar er a blai kid a okiu. So, se aika kid a bla bo lomuchel a ministry er a loureor me ak medengelii a director Sebal, ak mereng a sulel me tirke el chedal, aika kid a ua bla dokiis a ikel ureor. Chelecha sel chedechual el uasei, me chelecha se kid a kirel a sensei el uasei, mekerang a bo ldachel el bai ngka el sensei el okiu tia kid el dongu er ngii, ng di ngar er a bla kudmeklii a osisecheklel el sebechel el oderuklii el mong, e ng olodii a ngalek, e a ngalek a mo dengchokl e mesuub. Chelecha tia kid a kmal merengelel tia el tekoi er a technology. A lsekum ke oba computer er kau el mesuub, e ng kuk meringel er a omngar er a classroom. Le ng diak a omngar er a classroom e ng a chad a se bo dengchokl e mesuub. Sel di le kau, e ke ousbech er a lmuut el extra el concentration er a ngalek me a lechub e ng klou el chad, el sebechel dengchokl, e omes er tia el mesil, e 10 minutes el loruul er sel loruul er ngii er a uchei er a bo lokerang. Sei kid a Udelei Sadoi a chelebengeled er chelechang. Ak mla mo reverse el mo dosei, chelechang a meringel er a rengeleked er aika el device, a sel attention span er tir el oba tia el klalo e meruul a suobel el mo meketeket. Oi tobang. Ng di tia el obang el ousekool aika el bebil er a tekoi er a chelsel, me aika kid el kuk kora di ongelaod er tia el device a kmal ngua el, ngua bla ngua kiandel el merekosel er a iar tiang, e a rael me lengar tiang. Te di mo soi, mo soi, mo soi, sei kid tia el dongu a kmal ungil, ng di chelechang a ngar er ngii a chedechual el se ng mekera bo domeduch, el sensei a mo meduch el kudmeklii a osisechakl, e mekera dengesuir a chedam me a chedil el mo meduch el osisecheklii a ngalek er tia el dongu el mo meduch el ousbech er ngii. Sei kid el kudengelii el ngar er ngii el chelebengeled er chelechang el uasei, sei kid a kired el kaingeseu er ngii el sel ta el bo lemechelad a ngalek el oba tia el dongu el meluul a ngodech el tekoi el di ng diak a subelel, e sel bo el di ngii el obang e ng omesubel a mo telkib el diak el ua lungil el uaisei el concentrate el kmal ungil. So sei kid el ak medengei el uasei a dongu kmal ungil me a techelled a sebeched el ousbech, ng di chedechual a se ng mekera do kaingeseu me a rechedam me a rechedil el mo meduch el osisechakl a usbechelel aika el dongu. Di ua bek el ungil el dongu el uasei bo domeduch el ousbech e ng mo ungil. So sei kid a kudengei. El a ta dirrek el kmal ungil el mlo mekedmokl el mo er a kuk el sensei er a tekoi er a omesubir. A PCC a mlo sebechel kuk kudmokl a osisechakl me a omesuub el rechad a di Ngeaur me a Beliliou a kmal me a Ngcheangel. Sel di ngar er sei me a classes er chelecha el taem, e ng ngar er ngii a teletelel e te kudmokl a omesubir, e ng mei el oderuchel el mei er a PCC, me tia el chad a kirel el mei er a PCC me a class a mla mo telkib el kebekakl el diak el ua ngar er a mong. Ng mo sebechir tirke kid el kuk ngar er sel ousbech el mla class, el kudmokl a class er tir, e oikab el mereched el mo merek, me ng diak lobek el summer el lebo er a Oreor. Bai sel di register aike el class e ngar er ngii el mengedmokl, so sei kid a kuk mla mengedmokl el ngar er ngii. So tiang a ua kede mla nguu a btu me kede oleked er ngii, e mesuub el mo meduch el omdu er ngii, me ngititukur er ngii, e kid me a rechedam me a rechedil a kired el dmak el ngar tia el omesuub el Pedro a teletelel se er a debo er a Singapore me a mle klou el osisechakl el mo er a rengalek, el uldimukl a klou el osisechakl el mo er a rechedam me a rechedil el mo tir a mo ua rekeldemed el ngar er a blai el olengeseu er kid er a tekoi er a omesuub me a osisechakl. Me sei kid a sebechel el dulii el uasei ng ngar er ngii a ikel ungil, ng di dirrek el ngar er ngii a klou el chelebengeled er a osisecheklel aika el dongu el mo ungil, mo sebechel a rengalek el chelakl e ousbech el mesuub, me a resensei a mo dachelbai el ousbech el olsisechakl. Me a mesulang candidate Tabelual, e ke mengedecheduch e ngak a kora omtab er tia el COVID-19. el kora mla create a betok el uldasu el kirel a omesuub. E ak kora omes er tia el skuul er a Palau Community College el di chimo el college er a chelsel a beluad. E a mla mo sorir el meruul er ngii el mo 4-year college me ng kora ngii a plan me a ureor el kirel. E ak kora mla tkek el bla se ng mekerang e kede rullii a tia el educational system er a beluu er a Belau. Me ng sebeched a rengalek el ngar er a skuul er a lomuchel er a kinder el merael mei a elementary school, mo er a high school, e ng sebeched el mesterir a ikel kakerous el kamok el kid a kmal omdasu el kmo ng kmal klou a belkul el mei er a development er a Belau. El ua ikel blo mention er a chelsel tia el master plan el kirel a vocational studies. E mekerang e kede rullii tia el college er kid me ng mo kora adhere el mo in line a ikel rokui el need er kid el provide er a elementary school level el mo er a high school, el sebechir a rengalek el di tuobed e kede medengei el kmo te mo er a PCC. Le kora omes er tia el PICRC me a Palau Community College e ng betok el ngalek a mla tuobed el olab a degree er tir er a marine science. Me te di tuobed e mo er a ikrel Belau el di 2 years e te mla mei. E ak mo kede kora mo rullii a llach me a lechub e ng mo er ngii a uldasu el kmo kede mekerang e require a rengalek. Me sel tuobed er a high school er a Belau ng kirir el mo er a PCC. E me a ikel rokui el ousbech el basics el kirel a wearable further er a skulir a ikrel Belau. Ng locha ngar er ngii a kora techall el sebeched el kora connect aika el omesuub me sel ngar er a elementary el lorael mei a high school. E te medengei el kmo aki mo er a college er a PCC le ng sebeched el mekerang a dolisiich a ua ika kid el tekoi er a chelsel a skuul er a Belau. Okay, e le tia el tekoi er a omelisiich er a ngalek el mo meduch el melilt a tekoi er a ureor me a lechub e ng mesa a ulekuak el uasei tia el omesuub a ulak el mo er a tekoi er a ureor. Se ng ngar er ngii el milkedmokl el domekedong se ng career guidance. E ng ngar er ngii el taem el longedmokl er ngii er a skuul, me telkib el kired el melisiich er ngii, ng di ngar er ngii a ngar er a skuul, ua le kora ngar er ngii sel career guidance er a sueleb er a, a kumdasu e ng tang eru el taem er a, e ng ngar er ngii a ikel taem e te mo omes a telengtengil a ureor, e ng ngar er ngii tirke el ngar er a skuul career guidance counselors a title er tir. Lolengeseu er se kid el ureor. E lak, a bebil er a taem a kora kudengelii me a bebil er a skuul a ngar er ngii a ikel uasei ng career day. Te invite er a kakerous el telengtengil a rechad el mei me te olecholt a ikel teletelel a ureor. So se kid el ureor a ngar er ngii, ng di ng kired el mo melisiich er ngii er a kot el skuul, e oba a ngalek er a kot el skuul, e ngar er ngii a ngar er a mo tmungil el kmo a sel portfolio er tir el omes a telengtengil a ureor, me tirka el ngalek a mo medengei a kakerous el telengtengil a ureor, a mo medengei a se tia el science, tia el math, tia el social studies, aikang a ng diak el kakaeakl el suub, aikang a di ulak el mo er a obo er a ngera el ureor, aika di dmak el ngar er a chelsel a chimo el ureor. So se kid el ureor a ngar er ngii, ng di ng kired el melisiich er se kid el telengtengil a ureor el di kekerei a ngalek e start el kora omes a telengtengil a ureor e medal me sel uasei ngak a kmo ngerang ngklel. E le sel kuk kora ureor er a PCC a Palau High School kudengelii el chief mo er a ureor el obengterir a ngar er ngii tirke el counselors el mlo ureor el obengkel a PCC el ua le align a course er a Palau High School me sebechel sel bo lemerek a ikel career academies, e sel lebo er sei ng ngar er ngii a track me a lsekum ng tong a ngklel el course er a high school, a lebo er a PCC, e te di mo el ua le pick up er sel course me ng diak bo le repeat. Se ng ngar er ngii a bebil er a ikel mla mekedmokl a dirk ngar er ngii a ureor. Di sel a kumdasu e tia el uasei a ngalek a kirel el mo er ker a bai sel kired el kutmokl a sei, mekera el tobed a ngalek er a high school e ng medengei el uasei ngak a kirel el mo er a skuul e mo ngar er ngii sel klisichel a rengul el odekedekii a omesubel el ngoreakl el tuobed. Sei kid sel medal me ng a lengar er a Belau, me a lebo er a ikrel Belau, me ng di mo ungil besul, e ng sel bai ngii a melilt el mo er ker se klou a ultutelel a ngalek el lolilt el kmo ng mo er ker, ng soad a lengar er a Belau, ng di alta el uasei ng kirel el mei er a Belau, el metir me a rengul sel kirel el mo er ngii, ng dirrek el mo ta er a. Ng di bai er a uasei, kede mekerang a kutmeklii me a lebo er sel skuul bo er ngii ng kldmokl el mo soiseb, e ng ngar er ngii el omelemii el rokir. Se kired el dolemii er a ngalek er a ikel kot el skuul el mera el mei a lemesisiich a omesubel el mei me ng mo er sei kid el omerael. A lsekum ng tobed el mera er a high school e kede mo uasei a kora mla dulii el lmuut el mo uasei a ngalek a tul, a teblo el tekoi a kired el mengedmokl. Sel osisecheklel a suobel me a llomes me a klaodengei er aika el kamok a chimong. Me sel kuk urered el kired el melalem a ikel el mo er a rengrir a rengeleked a ikel tekoi er a ducherreng, a blakerreng, me a seserreng, me a tia el omelanges me a, aike bebil er a tekoi el kired el kudmokl el skuul a meruul, sebechel el rullii, ng di ng kmal kirek el kirel el chelebangel a chedam me a chedil me a blai el uasei, sel mekedmeklii a ngelekem el mo sebechel el tobed el orael el mo er a skuul e ng kirel el medengei el uasei ng mekerang, se dirrek el kmal dousbech a ngeso er a rechedam me a redil. Le ng ak locha mla dulii, ak ngar er a Koror, sel lmuut er a Koror, sel siseb er tirke el kmeed el ngar er a 300 el omuur, e ak mesterir a rekot el skuul sel ltuut el mo dengchokl, e kudmokl a chimorir e mo terub e meluluuch e omuur. Kot el skuul. Le ngera me te uaisei, ng ngar er ngii el mla medal el mo er ngka el ngalek. Sei kid el blekeradel a dekaingeseu er ngii. Le sel lsekum ng medal me aika kid el tekoi er a rengrir a rengalek, e ngak a kusits er sel lebo er ker, me ker. E sei kid el delal me el tekoi a mo ua el kora balas er tir el uasei kede mla mo kirel ker. Sei kid a kuk kulengit a ngeso el uasei, sei kid a uchul me ng klou a ultutelel a doureor el obengterir a rechedam me a rechedil me a beluu el dolemii sei kid er a ngalek el uasei me ngka el ngalek a letobed er tia el skuul, me tia el beluu, ng mo kirel ker. Ng uaisei sel mengedecheduch e ng mla klou a ua el ngerelel a parents el kirel a ukerulel a ngalek el kirel a ungil el omesuub. Ak kora mlatk er sel, e ng mla er ngii sel program er a Ngeramo el omengedecheduch el kmo ng School to Work. E mla er ngii a techellek el kora ulemes a babier el kerir sei kid el program el mle moktek er ngii a melasem el osiik a rolel a rechad a ngar er a skuul, e a osisiu el taem e te melai a kora practical training er tir. Me sel letobed er a high school el bo er a workforce e ng ngar er ngii sel special skill er tir me sel tuu er a workforce e ng telkib el taka a ududir er tirke el tilobed er a di high school. Ngera kora uldesuem el kirel a kmo mo er ngii a ua ikakid el program er a, let's say, high school er a chelsel Belau. Me ng sebechir a rengalek el ngar er a high school e merekong e te melai aika el kamok er a skuul e osisiu el taem e te melai aike el kora skilled vocational el studies el kmo ng tuobed e ng sebechel el ua loba certificate er ngii el beside er sel diploma. Me ng sebechel el tuobed e kuk lak el bo er a skuul e ng sebechel el merek el metik er a ureor e ng ua el bo el taka er a kuk ngalek el di tilobed er a skuul. Se ng kora ua ngera se er a kulerrenges e mle ta el ngar er ngii tia kid el School to Work, ng di ng mle kora ngodech a moktek er a implementation er ngii me ng diak sal. Uaisei. A kot e tia el School to Work, kede mereng a sulel a mle director Masaaki Emosiochel, e mlo mo minister. Sei kid a ta er a mle klou el urerel el ureor er a Belau, sei kid el School to Work, mle federal grant. Ngka kid el director David Kelsebal, ngka a ureor er sel program. Se mla er ngii, e dirkak el soak el uasei ng kmal sei a bo lemerek e kid a kildmeklii a ureor, a ministry kildmeklii a ureor el dirk terentengil sei, me er chelecha el taem e ng ngar er ngii a dua sei BEEA, Belau Employers and Educators Alliance. Sei kid el nguu er a rechad er a skuul, me a rechad el tir a orrurt, e a lururt el uasei ka be bo dodengchokl, e ng mekera bo dekaodengei el uasei ngera ikel lousbech a siobai me a kombalii, me se er a skuul melalem aike kid el bo er a ikel basio el oureor. Se dirk ngar er ngii el program sel, el chelecha el taem ng ngar er ngii a ikel freshmen a rengalek a mo ta el sikang, mo sophomore e ng ngar er ngii a bebil er a taem e te mong. Di sel bechal senior e te mo sel after a January te ngar er ngii a kmeed el edei el buil el uasei they call that practicum. Ng ngar er ngii a mla mo er a ikel basio e ngar er a ikel kmal mlo ungil me te mo merek e kora kldmokl el mo oureor. So sei kid el BEA, me a dirrek el mle part er sel dirrek el dolbai el mei er chelechang sel BFSCA, Belau Family School Community Partnership. Se me dirrek el dirk terentengil sel dirrek el dul idil mer tia el beches el system, tirke el sel taem e a director Wenty a mla er ngii me aikang a melkedmokl e melemolem er se er a kbo minister e ng ngar er ngii. So aikang a ngar er ngii a terentengil el ureor. Ng di kired el mei aike kid el mei, el lmuut el melisiich el olekiis er sei kid el uasei ng mekerang mo klou a techellel a ngalek el mo er aika el basio er a ureor. E sel lebong, e ng aike kid a ikel bo dobetik er a ikel ureor. A rechad er a ureor a sei a ngalek a ikel uasei ikel soft skill a ikel ua le kora rititerir a rengalek. A soft skill a tia el mei er a ureor el olab a taem. Mei er a ureor el kldmokl. Mei er a ureor el medengei el uasei a dengar er a ureor e ngera terentengil a de answer a dengua, A bldum a chad er a obis e ng ngera ikel tekingel a dongedmokl el kid a ngar er a obis. Aike kid a dirrek el kired el mla mo medengei er sei kid el soft skill, a bai meklou a ultutelel, e bebil er a taem kired el melasech er a rengalek er sei kid el soft skill. Aike kid el soft skills a ngar er ngii er sei kid el career guidance el mekedmokl er a kot el skuul, e kede olab el mei. Me aikang a ngar er ngii el kora ua el kldmokl el kamok, ng di kede lmuut el mo er sel lsekum ng ngar er ngii a ungil kldmokl el kamok e kid a diak dungil el otaut. El bebil er a taem a ngalek a mo, kede mo mesuub e ng di diak el bo lungil medal me ng mo diak lungil telengtengil a blekeradel a rengalek me a lechub e ng ikel soad el mes er a klengar er a rengalek me a bebil er a taem e kid a kired el melisiich, e dirrek el melisiich a resensei er kid e te mo meduch el olsisechakl el melalem aikei, e dirrek el osisiu el taem a rechedam me a redil a mo obengked el melalem aika el tekoi me kede mo ngar er a osisiu el tekoi el uase sel dedelii tia kid el uase tia a kirel el urereal, e a rechedam me a redil el obengked er aike kid el telengtengil a ureor, el bebil er a taem e ng kora meringel, e ng di ng diak a sebeched el diak bo dechermii a rengelel e mo kudmeklii sel ureor el kora kid a melatk er ngii er a ta er a taem. Ng sola candidate, me aike kid el program sel ngar er ngii tirke kid el ngalek el mo er a ikel practicum er a ikel kora last el 3 months, ng 1 year er a ngar er a high school. Sel tobed e ng ngar er ngii a kora certificate el tobed el ileakl er sel diploma el oba el mo er a workforce, e ng sebechir tirka kid el tirka el employers me a lechub e ng ikal kombalii el ua el recognize er ngii me a lechub e ng diak aike kid el. E le sel certificate er a high school a di el ua el ochotii el uase ngkang a mla mengedmokl a ngerang. Ng ua lengesuir a apply school el uase ngka diak di el bla er a classroom el di milsuub, ng dirrek el mla er ngii aike kid el urruul mera el bedengel a ureor el olechotel el uase ngkang a domes er ngii ng betok a ikel bla el keikeng el diak di el tekoi er a suobel. Sei a rechad er a skuul a dirrek el omes e ng ngera ikel community involvement er ngka el ngalek. So, aikei a osisebei a ngalek el mo er a skuul. Ng di sel lenguu sei kid el duch el bo er a PCC e longedmokl el omesubel, e ng sebechel ngar sei kid el nguu a certificate er a PCC, sei kid el nguu, e ng mo sebechel nguu el mo er a ureor e nguu sei kid el kuk kora ngar er a ureor. Ak di medengelterir a rengalek el mla ngar er aike kid el ureor e kmal mo medengei aikel obis, me a rechad aikel obis. Me sel lebo loureor e te mo el mo kudmeklii a urerir, e sebechir el mo medengelterir tirke me te mo osiik a ureor er aike kid el obis. So, ng kora mla mo er ngii a ochil sei kid el uase kede mla mo kaodengei, e tirka medengelterir a rechad er a ureor, me sel lebo losiik a techellel a ureor, te mo er aike kid el obis el bla er ngii. Ng ngar er ngii a rebebil er a rengalek el okiu sei kid el techall e mo metik a ungil ureor. Me a mesulang candidate, sel kurrenges er kau tia me a klou el kirel a kemam a parents el kmal mo kerekikl er ngii el kirel a osiseklii a rengalek el mera el kirel el mo er ngii a involvement el, e kora remember er kau er a principal er a Koror Elementary School e ng ngar er ngii a ta el PTA mo ngedecheduch er a parents e kmo ng kmal kiriu el mesa sublii a rengelekiu el ekong. Me ak mlo apply er tia el ungil ureor me ngka el ngelekam a mle jump el mo ngar er a 3 points me a GPA er ngii. Ak mlo medengei el kmo se tia el contribution er a parents el mo er a rengalek a kmal klou a ultutelel e ng, a rengalek a mo medengei el kmo tirkang a dirrek el pay attention er kemam e sorir a ki bo mungil. Kmal mereng a sulem el kirel aike kid el techall el mengal mesterir a parents. Ng kora di mle aike kid e candidate a kora ker me a concern a rechad el mer kau me a lsekum ng ngar er ngii a kora soam el lmuut el kmung e sebechem el ousbech er tia el taem. Mesulang a Udelei Tellames er a, di ngar er ngii a kora di teblo el soak el kora di odars el kora mo mesiou el tekoi el, a kumerang el se ka bebil a tekoi el ungil bo dekaodengei el kirel, e mengetmokl el kirel e ng a meringel taem e de ngar er a chelsel a diak el kirel kora imiit osenged er a se ngera chelebengeled. Ng ngar er ngii a tekoi el bla ktelii er a bebil er a cheldecheduch er a skuul, e dirrek el soak el odersii el uasei, ng diak a beot e mededaes el rolel e kede mo ungil er tia el beluulechad. Kmal diak a beot e mededaes el kora di me de ngar er a kmo ng tametereng e mo sebeched el mo ungil. Ng di klsbengel a isnged me a techall a rengud er a ureor el oltaut er ngii er a bek el sils e seikid a di ta el chiolel e ng mo sebeched el mo merit me aike el ungil dullalem. Seikid a kmal soak el ngar tia dulii el ng a lebebil e kede kora remurt aika el tekoi er a rurt me kede mo mesaod el kora a rengud sel dosaod e kede di mesaod e ng mo urodech a dellomel. E a lechub e ng diak. Kede mesaod e ng di ngike el mo blak a rengul el mo melalem er a sers e mo kerekikl el melang a dellemel. Sei a di ta el rolel. Kede dolemii e osebelii a dellomel. E sei kid e kid a mo merek. So, se soak el odersii er chelecha el kebesengei el uasei, ng soak el dulii el ng, ak kede mesaod e kmal kora bebil er a taem e kede kora sel dosodii tia, kede kora sei, ng di omesoded a rengud kede nguu ngii. Di kbai uasei, a bai dirk chelbengeled a ikel meringel ureor el bo dochelebangel er a klukuk me a ko sei, sei kid a kulengit a klaingsor er a bek el chad el kirel. E a chimo ak di tia a cheldecheduch el ngiluu er a chimo el rubak er a Ngerchelong. El soak el di odersii el cheldecheduch el ak milskak ngka el rubak a kmal, e tia el cheldecheduch er a demal el mo er ngii, ak di mlo ungil ngeltengat el obengkel ngka el rubak a mo odersii me ak di share er ngii el kuk kora ungil el omeklatk er ngak e dirrek el ungil omerengel el ungil cheldecheduch. Ngak a kmal oumera er a ungil, se a bek el present el mo er a rengalek e a ungil cheldecheduch a kmal diak bo lak a ungil cheldecheduch. So tia kid el cheldecheduch, tia kid e ngka el rubak er a Ngerchelong a lekekerei el me klou e ng, ke medengei a Ngerchelong a chad er a omenged me ngka a kekerei soal me a chad er a omenged me a demal a ulsisechakl er ngii er a omenged me ngka a mlo kmal mlo mo meduch el chad er a omenged. Me ngka sel tutau e tuobed er a ta er a chad er a sbedal el bo er a omenged el mei e ng di merael el mo me sel lemei er a blai a demal sel ongedecheduch er ngii ng ouchais a chelsel me a ikel. Ng di ngka ta er a klebesei el lmuut el merael el mei el ongedecheduch er a demal, e a demal a lomtab er ngii ng sel losaod a ikal cheldil me a ikel rokui, ng di ng kora mo er ngii a telkib el doctor a cheldechedechal el ua le kora mla mo telkib el chetil ngka el rubak el ngar er a taoch el mla temang. Me ngka me a rongesii a ngelekel el mo merek el tia el cheldechedechal, e merekong e kora bechal el omesoil e ngii a kmal mekekokil el uasei, ngalek, aika kid el tekoi el kdu er kau e ak kmal olengit me ke le mobes. Me se ngalek, ngke kid el rubak el ngar er a taoch el bek el tutau a komes er ngii. Ngke el ta ng diak modengei el uasei ngerang, ngke dengchokl er a taoch e medengei el uasei ng techa tilobed e mla bedul a katur, techa tilobed e mlo er ker, techa tilobed e di melemalt. E medengei el uasei ko tilobed a tela el klok, el a kirem el mei a tela el klok le ngera el omenged a omngar er ngii. Me se ngalek, ngke sel obong e liit sel temel mei, ngke kid el rubak ngke el mo kodul a tautediu, e ng tuobed a siik el eko. Me se ngalek, ke le ak kmal olengit a ke le mobes e tia el tekoi a sei, lak mekreos a ikal sesei el cheldim. Me se ngalek, ng di tia kid a ktelii er kau, ngke el rubak a tia kid. Ng di tia kid. Kulengit a sei, chelecha msubii, chelecha el ngar er ngii a cheldim e morous. Le ng diak modengelii a klukuk er kau e bo lemetechar besum, e ng ngar er ngii a chad el mo lotkau e kuk kodars a teblo er a ngikel. Me sei kid a kar tia el kmal odersii el cheldecheduch, le ak dirrek el kmal silubii tia, le ak dirrek el kmal mla mo melechesuar a betok el klengeltengat er a rechad el oldars. Me ak dirrek el subii a sei sel bebil er a taem e ng mera el kired el kuk oldars el mo er a rechad sel ngar er ngii er kid. E ng diak dodengelii a klukuk er a kuk bo desiseb er a terechel el osud el ngar er ngii a rechad el mo lotkid. Me ak nguu sei el cheldecheduch e udes a dol sei kid a bebil er a osisechakl er a remeklou el chad er a ngar er a mong el mer kid el kmal dirk bedochel a kmo dousbech er chelecha el taem le a COVID me a lak a COVID me a dekelatk e dorous e ng kmal diak a metemall. Sei kid a soak el kuk di odersii el uasei ng ungil el cheldecheduch er ngka el rubak. Ngak a mlo ngeltengat el mlo sebechek el kuk kora mlo dengchokl e ngii a sebechel el odersii tia kid me ng kuk tia el cheldecheduch e udes a doi, ak kmal di odersii el uasei ng kuk kora di telkib el omiang er ngak er chelecha el kebesengei el uasei ng ungil el cheldecheduch el deletkii e ng diak lokul a dorous e ng diak el mekngit. Sei kid a kuk di soak el odersii er chelecha el kebesengei.